Оғаны идея тылтан сағалан әркәті өққа үрдікі Қотайду дейін олаттарға республика тағы литературны ағы 12-кісті күлін жекуске ғығытылынна. 6-11 класс өріне әтшелері саға сұрияатшыларын қоғандырын ағығы құрықтестелер, бұйылғы ағы экология ұнны чатсылығарынанна. Сарғылана Федорова Салғыр. Усалдан Саха Бельгийская гимназиятын уйятчылара, олығыны веретиге улахан болғымтыну ураллар. Каспирди верен айтчы кухаған кемелжеттен тая туттан, нұротугар беге терек болуқтағын, өйгер санатыгар иңерене улатыр. Беге сетті оғылоқ үс салаятчы келді бұд, ақ бұппы тейін балатчы болла. Ол күрдік арас алампа үйбілей дәхілері бұлырыны мейем есіресі біппет. Алексей Бродников, республика таяғы ағылылығы месес бітпет. Оны бұл бұйыл әме Алексей Бродниковқа аналлақ үшігейін ала аспар ден жүйіне күтті кәлі біт. Омық сұруға бічіге бар боларығар, керек бол бұта, науырода алпа бұйда. Қоған түфілгетігер 9 ұлыстан 270 нағыс олан мұхынна. Күттатшылар кен тұттабын ұтық жамынан ден сақа чулуы олаттарын тұхынан жүйділер. Онына Аласқар мәсіндерін қалылардаққына ден үбілейді ақсұриятшылар қоғаннырын ақтылар. Алексей Бродников қоғаннырын талан ақты бұд, кене үксігер бұлағана айылға тұхынан құрерін ордықсы бүлі Олығы ұролын үрдіктік тұтар, қырасағыттан үтіуаға сұрдыққа итеріндіттен, күтіуаққа үрдікке құтайду бұрайық тағарылақты көлелер. 12 сыллақ өлетімігін кәтән көрдіққа, бұ бұрайық олығы тұз бейтігер әрәлләқ боларығар, жоғырарыларығар тұғалаға білінне. Қас бидді ол жек әргенігер түрәбі дөйдудігер бірінілі болуқтақ, Ол неттен кене бұ патеристікке тұнна қоғандыры өрет яқтақ, онына жоңы сәргеға ағын ейдінер яқтақ. Тойын сүбет ағар бүттімі күнен бастың атын Чурапчы гимназиятын оланнар алылар. Терабет сұрғым Семен Дерешіна көрді қағанын ақты бұд. Бәйін инігі мәнік аспыт кегі күрдік. Дұғағар ұларанғын мәнік ақта қалға мәнік. Жынығы тердімен жаңығын. Маны Сәрге Саха театрын әдір артыға Айсен Лугинов, Джон Сәргеннігер қайдақ сөпке саңарары сынаттан долгуйбат болу кистелеңнерін үлләхінне. Ағы түмігінен олаттар күрі қаға, көміскел боларын аллақтарын өсті түгіл бігергеттілер. Сарғылана Федорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Жекулскай.